Para mantener tu moto siempre en su mejor estado, debes realizar 3 tareas clave. Primero, cambiar el aceite y los filtros cada vez que hagas mantenimiento para evitar daños mecánicos y alargar la vida del motor. Segundo, no aplicar grasa en la cadena porque atrae polvo y tierra, lo que reduce la duración de la cadena, la catalina y el piñón. Es mejor usar un lubricante especial para cadenas o aceite de moto. Y tercero, limpiar y ajustar correctamente el carburador para que la moto funcione de manera estable sin apagones ni caídas. Si eres un motero que disfruta cuidar su máquina, te invito a capacitarte en mi curso online de un único pago con certificado al finalizar. Para más información del curso, comenta Mecánica o haz clic en el link de mi perfil.